كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара тахана 20-гӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. Ӏабдулла бин Ӏамрас баха, رضي الله عنهما، أن امرأة قالت, цхьана зудчо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إن ابني هذا كان بطني له وعاء. ХӀай Делан элча, хӀара сан кӀант, сан кийра цунна пхьегӀа яра, то есть и чу лоцуш меттиг яра, وثديي له سقاء, шен накха цунна хи дара, ша накханца вузош вара и, وحجري له حواء, тӀаккха ша цунна товжа меттиг яра. وإن أباه طلقني, баккъалла а цунна дас йитина ша, хӀокху берийн дас йитина ша. وأراد أن ينتزعه مني, шаьш дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа шегара и кӀант дӀаваккха лууш ву иза. Элчано элира цуьнга, صلى الله عليه وسلم, иза зудчуьнга: أنت أحق به ما لم تنكحي. Хьо тӀехь хьакъ ду, тӀехь хьакъ ю эцу бераца, Ӏе а, яха а, и бер хьоьца хила а, ما لم تنكحي, хьо кхечуьнга хьо маре яххалц. ХӀокху хьадисо гойту вайна бер Ӏуьналла дар, хӀусамда, хӀусамнана дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа иза ваджиб хилар. ХӀунда аьлча и бер тесна дича, я дас, я нанас тергал ца деш, эцу хӀумано и бер хӀаллакдийр дара. ТӀаккха эцу хӀуманах и бер лардеш, АллахӀ Дала цхьаъ долчу деца я ненаца дитина и бер, и ши дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа. ХӀокху хьадисо тӀенисдо вай, и бер лелада а, и бераца хила а тӀехь хьакъ дерг хӀусамдех, хӀусамненах иза хӀусамнана хилар. ХӀусамненаца хила дезаш ду бер, тӀаккха да а, тӀайчи а, дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, развод хиллачул тӀаьхьа. Абу Бакр, رضي الله عنه, цо иштта хьукм деш хилла шен хилафатехь, нах и хӀума шега хьалаайдича. Къасим бин Мухьаммада баха, Ӏумар бин Хаттаби, رضي الله عنه, ансаршах цхьа зуда яра цунна. Эцу зудчо Ӏумаран кӀант винера Ӏасим бин Ӏумар, Ӏасим бохуш волу. Цул тӀаьхьа Ӏумар, رضي الله عنه, эцу зудчуьнца дӀакъаьстинера, йитинера цо и зуда. ТӀаккха Ӏумар цхьана дийнахь Къуба олуш долчу метте хьавеара иза маьждиге. Цигахь шен Ӏасим бохуш шен кӀант гира цунна ловзуш маьждиг бертехь. Ӏумарс хьаийцира иза, хьаэцна, шена хьалха вахьа а хаавина, шен эмкал тӀе шена хьалха вахьа а хаавина, и дӀаволалучу хенахь эцу кӀентан ненан-нанна, Ӏумаран стуннана хуьлу-кх иза, хилла йолу стуннана, цунна карийра иштта и хьал карийра цунна, Ӏумар шен кӀант эцна дӀаваха гӀерташ. ТӀаккха иза къовсаелира Ӏумарца, бер дуьгур ду, дуьгур дац аьлла. Цул тӀаьхьа и шиъ я да а деана, Абу Бакрана тӀедеара и шиъ. Абу Бакре элира Ӏумаро, хӀара шен кӀант ву аьлла. Цу зудчо элира, хӀара шен кӀант ву аьлла, то есть шен йоӀан кӀант ву хӀара аьлла. فقال أبو بكر رضي الله عنه, Абу Бакрс элира цуьнга: خل بينها وبينه. То есть Ӏаддита, эцу беранний, нанний юкъа ца гӀерташ, Ӏаддита и шиъ, цхьаьна дита и шиъ аьлла. فما راجعه عمر الكلام. Ӏумарс, хӀан-хӀа, я иштта ду, я вуьшта аьлла, я цхьа инкарло йина, цхьа а хӀума ца олуш, къамел ца дира цо. Кхин цул тӀаьхьа Абу Бакрс хьукм динчул тӀаьхьа. ТӀаккха кхечу риваятехь деана, Абу Бакрс Ӏумаре элира аьлла, баккъалла а цу ненах йогӀуш йолу хьожа а, цунна Ӏуьналла а, цунна мотт а, цунна гӀоле ма бу аьлла. Эцу берана гӀоле ма бу, хьоьлла а аьлла. ТӀаккха и бер доккха хиллалц. Цул тӀаьхьа шен дегӀана хоржур ду цо. Деца Ӏахь а, я ненаца Ӏахь а. ХӀунда аьлча нана и къинхетаме ю бераца делла а. Хьажар а ненан чӀогӀа ду бере. Да, масалан, вайна хаьа, хӀоранна бер долуш волчу стагана хуур ду иза, хьала а вахьа а. Ша шен бераш чохь Ӏийча мел дукха Ӏа иза цаьрца. Цхьана дийнахь, шина дийнахь Ӏийча церах кула йолий мича эккхар ву ца хууш Ӏа-кх иза. Нана долчу дахарехь цаьрца Ӏаш иза. Уьш кхиош царна, Ӏуьналла деш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала делла царна и собар, и зударшна, берашка хьажар, царна Ӏуьналла дар, стегаршкахь дац и собар. ТӀаккха къинхетам ненан алсам бу дечул а. Цундела иштта хьолехь и деца ца хуьлийча, ненаца хилар узаконить дина шариӀато. И нана кхечуьнга маре яххалц. Кхечуьнга маре йоьдуш елахь, и бераш уже цунца Ӏаш дац. Ибн Мунзиро баха, Ӏелимнехан иджмаӀ хилла, единогласный мнение ю, хӀусамнана а, хӀусамда а дӀасакъаьстичи, цаьршинна бер а далахь юкъахь, أن الأم أحق به ما لم تنكح. И нана эца бер шеца хила, и нана тӀехь хьакъ ду, кхечуьнга и маре яххалц. Иштта церан барт хилла баха цо, эца ненан хьакъ дӀадолуш ду и маре яхчул тӀаьхьа. То есть кхечуьнга маре яхча, тӀаккха и бераш шеца маре дуьгуш дӀадига йиш яц цунна, бакъо яц цунна. Тхан цхьаболчара деш ма-хиллара, иза бакъо йолуш дац. И бераш цуьнгахь диса йиш йолуш дац. И маре йоьдучу хенахь и бераш кхечуьнга дӀа дехьа долуш ду цунна, дега хуьлийла иза, я хӀокху зудчун нене хуьлийла иза. Амма цуьнга шеца дӀадига йиш йолуш дац и бераш. Амма и мел хан кхаччалц Ӏийр ду и бер ненехь? ТӀаккха даима а ненаца дуьсуш ду иза. ХӀан-хӀа, иза 7 шо кхаччалц ду. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа тӀаккха бере харжам бойтуш бу, хьаьнца Ӏа лаьа хьуна аьлла. Абу ХӀурайрата баха, цхьа зуда еара элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «ХӀай Делан элча, сан да-нана ма хин хуьйла хьуна. Баккъалла а, хӀара сан хӀусамда шен кӀант эцна дӀаваха лууш ву иза. Баккъалла суна пайда бинера эцу кӀанта». Абу Ӏинаба олуш йолчу гӀу чуьра хи а дахьара цо шена. ХӀара цунна ван а веана, хӀара цунна да ван, хӀара зудчун хӀусамда ван а веана, и кӀант дӀаваккха гӀерташ хилира. Цо элира: «من يخاصمني في ابني؟» Мила ву шеца къийсам йолуш волу шен кӀентан хьокъехь аьлла. И элира цо хьа а веана. Цул тӀаьхьа элчано царна юкъахь хьукм деш элира: «ХӀай кӀант, хӀара хьан да ву, хӀара хьан нана ю», аьлла. «Хьайн луъучун куьг схьалаца», аьлла. Хьаьнца Ӏа лаьа хьуна, хьаьнца ваха лаьа хьуна аьлла. Цо ненан куьг схьалецира, и нана шен кӀант эцна дӀаяхара иза. Тирмизис баха. ТӀаккха эцунна тӀехь Ӏамал яр ду цхьаболу Ӏелим нахана гергахь, элчан сахьабашах, иштта кхиберш а. Цара аьлла, кӀанте харжам бойтур бу дений, нанний юкъахь, цаьршинна юкъахь къовсам баьлчи цу беран хьокъехь. Бере харжам бойтур бу, 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. И дош а, иштта и мнение, и хетар имам Ахьмад, Исхьакъ ду. ТӀаккха цаьршимма аьлла Ахьмад, Исхьакъ бин Рахавайс: нагахь санна бер жима далахь, нана тӀехь хьакъ ю и бер леладан, цуьнца и бер хила. И бер 7 шо кхаьччул тӀаьхьа тӀаккха царна юккъахь харжам бийр бу. Царна юккъахь харжам бийр бу. И харжам бечу хенахь бехкамаш бу Ӏелим наха хӀиттийна. Дуккха а бехкамаш бу, цу бехкамашах ши бехкам хьахор бу вай. Дуьххьара болу бехкам цу ден-ненехь хила безаш болу. Шиъ а ахӀлул хьадана, и бер лело охӀла хила дезаш ду и шиъ. И бер лело хьакъ долуш, тӀаккха охӀла хила дезаш ду и шиъ. Нагахь санна цхьаъ цаьршинна охӀла дацахь, тӀаккха и хилар, ца хилар цхьа башха ду хьуна, цхьатера ду хьуна баха. Масалан, да керст ву, нана бусулба ю. И керст волу да кхузахь воцуш санна ву, хӀунда аьлча и бер лело охӀла вац иза, хӀунда аьлча дин башха хилла дела. А дин кхин дин хилча, керст стаг, бусулба воцуш волу стаг, иза и бер леладан ахӀлул хьадана вац иза. ШолгӀаниг, и бер эшна, хьекъална эшна хила дезаш дац иза. Иштта далахь, ненехь хир ду иза, тӀаккха цигахь 7 шо кхаьччи бере харжам бойтур а бац. ХӀунда аьлча мел доккха хилчи и бер, даже 20 шо кхаьччи и бер бер долуш санна, то есть и стаг даже воккха хилчи бер долуш санна ду иза. Цундела ненехь дуьсур ду иза боху. بعد بلوغ даза, гӀера метта хӀоьттинчул тӀаьхьа, хӀунда аьлча бер хьукмехь и бер долу, и стаг волан дела. И ши бехкам бу. Кхин а бехкамаш бу цигахь, делахь Ӏелим наха хьахийна дуккха бехкамаш, кхо доцца ши бехкам хьахийна. Иштта хӀокху хьадисо тӀе нисдина вай, нагахь санна хӀусамнана, и зуда, шен бер долуш йолу зуда, и кхечуьнга маре йоьдуш и ялахь, то есть йитина ю, шен Ӏиддат дӀа а яьлла, ткъа кхечуьнга и маре йоьдуш ялахь, и бераш шеца дӀадига йиш йолуш дац иза. Иза дукхахболу Ӏелим нехан дош ду, цхьаболу Ӏелим наха иджмаӀ ю аьлла иза, Ибн Мунзиро ма аллара, единогласное мнение ю иза аьлла цо. Цо аьлла: أجمع على هذا كل من أحفظ عنه من أهل العلم وقضى به شريح. Массо а Ӏелим нах, цаьргара Ӏилма суна ас Ӏамийна болу. ТӀаккха Ибн Мунзир, Ибн Зари воккха Ӏелим стаг ву иза. ТӀаккха цуьнан жайнеш тоьар ду вайна, фикъхӀ жайнеш цо яздина долу. Цунна мел боккха кхетам бу, мел доккха Ӏилма ду, мел дукха хӀума гина, мел дукха шайхашкара Ӏилма хьаэцна. Цо бан массаьргара шена хууш долу хӀума, Ӏелим нахера, и церан единогласное мнение ю боху цо. Нана зуда, и зуда маре йоьдучу хенахь, бераш шеца дӀадига цунна йиш ца хилар. Иштта эцу хӀуманца Шурайхьо хьукма а дина хьуна боху. Амма нагахь санна и зуда маре йоьдуш ю, тӀаккха и зудчунна и бераш леладан цхьа а вац-кх цигахь, я цхьа а вац цунна, я бераш а бусалба бац цунна, масалан. ТӀаккха ма шеко яц и бер шеца дӀадига йиш ю цунна, цунна хьаданат и бер леладар дӀадолуш дац цунна. Бер цуьнгахь дисар дузуш дац цунна. ТӀаккха иштта цхьаболу нах, тхан нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. Нана хуьлу и бер шен дена дуьхьал доьхуш. ТӀаккха да хуьлу и бер шен, иза берийн нанна дуьхьал доьхуш. Ткъа, субхьаналлахӀ, эцу дас, нанас шайн летош долу къинош ца хаьа техьа царна. И бер, масалан, жима долуш дуьйниг и да ца везарна тӀехь хьалакхиийна. И да ца везарна тӀехь кхиийна волчу берах цо дас аьлларг дийр ду, дийр дац. Ткъа шен кӀант мича хӀуманна тӀехь кхиош ву цо? Иза дуьххьара АллахӀна Ӏеса хиларна тӀехь кхиош ву цо иза. ХӀунда аьлча да-нанна Ӏеса хилар иза даккхий къиношах ду. Ден-нанна муьтӀахь хилар иза даккхий ваджибашах ду. Жима волуш дуьйниг дӀа, и бер хьалакхиийна. Да ца везачу агӀор, массочу агӀор цунна дийца а дийцина, и да ца веза валийта, я и нана ца еза ялийта. И хӀума а дина, цул тӀаьхьа и бераш даккхий хилча, я дена тӀе а ца боьлху, я нанна тӀе а ца боьлху, шайна АллахӀа тӀедиллина долу ваджибаш дуьту цара. И дитар бахьана хӀун ду цара? Царна бехказло яц иза, царна къа хир ду цунах. И дитар бахьана хӀун ду церан? О, жима волуш нанас коьрта чу диллинарг ду, я дас коьрта чу диллинарг ду. Нагахь санна да, нана, хӀусамда, хӀусамнана дӀасакъаьстина иштта далахьа, и шиъ хила дезаш дац, Ӏовдал нах санна хуьлий до дӀасакъаьстина болу, хӀара сан вуй, хӀара хьан вуй бохуш, шу шинне ву и шиъ. Шу шинне хих схьаваьлла ву и, схьадаьлла ду и бер. Тахана ахь и лелийчи, кхана лам эцу да оьшшехь, цунна да хир вац, нана оьшшехь, нана а хир яц. Шу шина кхетам хила беза дӀасакъаьстина далахь а. И хӀун кхетам бу? Эцу бера хьалакхиар шу шина тӀехь ду. И кхетам шу шиъ мел чӀогӀа дӀасакъаьстина далахь а, эцу беран долуш долу дика, и бер нийса кхиарна тӀехьа, и хӀума бахьана долуш шун барт хила беза эцу берийн хьокъехь. И ненан царна и бер 7 шо кхаччалц Ӏа бохуш дерг дац, и ненан бакъо ю шен дена и бер ца гайта, то есть шен хӀусам хилла волчу хӀусамдена бер ца гайта. ХӀан-хӀа, и бакъо вайн шариӀато цхьана меттехь елла яц. Цундела и бер шен дена ган йиш йолуш ду, нанна ган йиш йолуш ду. Шу мел чӀогӀа мостагӀий хиллехь, мел чӀогӀа къаьхьа де шу хиллехь а, делахь бер гайта деза, шен нанна гайта а деза бер. Ненан къинхетамах даккха ца деза, ненан безамах даккха ца деза, иза шен дена гайта а деза, и бер. Цунна кхиадайта а деза, и волчохь хан яккхайта а еза. И хан йоккхучу хенахь вовшах хӀуманаш а ца дуьйцуш, вовшах иракарахӀитто а ца гӀерташ и бер, деца яьккхина йолу хан йицлур йоцуш, ненаца яьккхина йолу хан йицлур йоцуш, иштта кхио деза и бер кхиош делахь, мел чӀогӀа дӀасакъаьстинехь а. И ца гайта бакъо яц, цхьацца хенахь и марнаной, тӀаккха стуннаной, оцу юкъа лелхаш, шайн доцу хьекъалца хӀусамда кийча волушехь и бер шен хилла йолчу хӀусамнанна гайта, хӀусамнана шен хилла волчу хӀусамдена гайта, уьш реза долушехь, и шайн гӀуллакх доцуш болу нах оцу юкъа гӀертар, я марйиший, марнаний, стунйиший, стуннаний, и хӀума цара гергарло хедош ду. Шайн доцуш долу гӀуллакх царна фитана гӀаттош бу уьш, фитана гӀаттийна болчу нахана доккха зе ду хуьлуш дерг. Гергарло хедош болу нах иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хӀара гергарло хӀуттуш верг шен къинхетамах хӀоттор ву, и хадош верг хадор ву цу къинхетамах аьлла. ТӀаккха и гергарло хедош болчарах хуьлу уьш. Шаьш хедийна ца Ӏаш, иза кхуьуш долчу бере и гергарло хедадойтуш, и бер цунна ца гойтуш, и бер цунна тӀе ца дохуьйтуш, я и бер эцу нанна тӀе ца дохуьйтуш, я дена тӀе ца дохуьйтуш. Цундела стаг ирсе хир вац, ирсе дахар хир дац хьо шариӀатца Ӏийчий бай. Хьуна и дезахь, хьуна и ца дезахь, хьо мухха, хьуна хьайна хетарш хьалха даьккхина, хьайна нийса хетарш хьо лело волахь, хьуна хаа деза, АллахӀа йина йолу кхел и ю нийса. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йина йолу кхел и ю нийсаниг. Иштта и бер эцу хӀусамнанас ша дӀайоьдучу хенахь марйига, то есть шеца и бераш дӀадига бакъо яц. И бакъо яц аьлча а ца Ӏаш цхьаболчу наха и бераш дӀадуьгу шеца. ШариӀатехь бакъо яц боху, Ӏелимнахан единогласный мнение ю боху аьлча а, хьа ца ло и бераш. Бусулба динехь бу шаьш, бусулба дин лелош бу шаьш бохуш, хӀуманаш леладахь, ну эс тӀедаьлчи, цуьнга хьа ца ло. И ца дала бахьанаш лоьху цара, дан а доцуш долу бахьанаш лоьхуш, эцу стагана тӀе йолу нихаш хьокхе, я эцу зудчун, зудчо хьокхийла ша, я цунна гергарчу наха хьокхийла, эцу стагана тӀе нихаш хьокхе, мел доцург тӀе а кхуллий, и бер шен дега хьа ца луш, я цуьнга, и да волчу ца вохуьйтуш хӀуманаш леладо. Хьарам ду и, мегар дац. Тахана мел чӀогӀа и бер дӀадаьккхина, эцу дена и дуьхьал даьккхина Ӏийчи кханна ела ца еза. ТӀаккха и хӀуманаш лелош болу нах бала ца беза. АллахӀна хьалха муха жоп лур ду? Берийн хьакъ дӀаделларг хир ю, хир яц. Хьайн дагахь дика деш хӀуманаш лелийна хир ду ахь, но хьуна хетарг, суна хетарг тӀехь дац шариӀат. ХӀара шариӀат вай кхоьллина волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна дика муьлха чӀагӀо ду хууш вахьдиллина ду, ша дерг. Цундела адамаш дӀасакъастарх, дӀасакъаьсташ хуьлу. Цхьа а доьхнарг дац зуда йитарх, тӀаккха доьхнарг дац, нагахь санна шариӀато магийначу агӀор и гӀуллакх хиллехь. ХӀунда аьлча амалш цхьаьна ца йогӀуш хуьлу, кхин хуьлу, кхин хуьлу, сахьабаш юкъахь эгна хӀуманаш ду иза. Амма дӀасакъастарх адамаш диса деза, гӀиллакхаш диса деза нахана юкъахь. И хӀуманаш диса дезаш ду. Иштта шариӀато и бераш дӀадига ца магийна, маре йоьдучу хенахь шеца. ХӀунда? Масалан, керла и зуда ялош волчу стагана цо дуьйцур ду: «Ну, суна новкъа дац хьуна хьан бераш, хьан берашца хьаян мегар ду хьо». Цунна новкъа дац шен бер гучудаллалц. Эцу хеннал цунна новкъа дац уьш. Новкъа ца хила там бу-кх, новкъа-м ду цунна уьш. Просто эс шен зуда, и зуда езарна новкъа дац боху цо иза. Амма шен бераш гучудаьллачул тӀаьхьа, эцу зудчух, цул тӀаьхьа уьш мел новкъа а ду шена, тӀаккха эцу зудчунна шена а гур ду шен хӀусамда, шен кхечуьнгара ду эцу долу эцу берашца цо ца лелош йолу нийсо а гур ю цунна. Цаьрга болу цабезам а гур бу цунна. Эцу берашна юкъахь вовшах болу цабезар, эмгаралла, хьагӀ гур ю цунна. ТӀаккха дохко ер иза. Амма дохко далар цул тӀаьхьа тӀаьхьа ма ду. шадерг кегийна даьллачул тӀаьхьа. Цундела и хӀума дӀасакъаьстича, дӀасакъостуш, шадерг шариӀатца, хӀара бусулба динца дуста а душ, бусулба динца хьовса а хьовсуш, лело деза и хӀумаш. Вайна хетарш а, вайна моьттарш а Ӏадда а дитина. Иштта и бер 7 шо кхаьччул тӀаьхьа, и бер дӀасакъаьстачу хенахь, масалан, иза беро харжам бина-кх, 7 шо кхаьччул тӀаьхьа, вала 7 шо кхаччалц ненаца ду иза, 7 шо кхаьччул тӀаьхьа цо харжам бечу хенахь, и беш болчу харжаме хьовса беза вай. ХӀунда хоржуш ду иза беро и нана я да, цуьнца Ӏан хӀунда лаьа цунна аьлла. Цига цхьа дийцар ду Ибн Къаййимас баха, Ибн Таймийяс дуьйцуш хезира шена аьлла. ТӀаккха цхьа шиъ къовсаме делира да-нана, шен беран хьокъехь къовсаме делира и шиъ, цхьаболчу хьуккамашна гергахь. Эца хьукм деш волчу эца къедано, эца бере харжам бира хьаьнца Ӏан лаьа хьуна аьлла. Эца беро хаьржира шен деца Ӏан лаьа шена аьлла. Ткъа нанас элира цуьнга: «ХӀай къеда, хӀунда хаьржина цо и да?» — аьлла, хаттахь цуьнга аьлла. Цу дас элира, аьлча цу къедано элира эца кӀенте, эца бере: «ХӀунда хаьржина хьайн да, хьайн деца Ӏан хӀунда лаьа хьуна?» — аьлла. ТӀаккха эца кӀанта элира: «Баккъала сан нанас хӀора дийнахь куттаб олуш, то есть куттаб цу хенахь школа санна, иштта цигахь дин Ӏамадеш меттиг хилла-кх иза, хьуьжар ала мегар долуш. ХӀора дийнахь цига вохуьйту ша. Цига вахча, цигахь хьоьхуш волчу факъихӀ, Ӏелимстага туху шена наггахь. Сан дас ловза вуьту со берашца, цхьаннахь дӀа а ца хьажо ша», — аьлла. ТӀаккха эца къедас хьо ненаца Ӏан веза аьлла, ненан хьакъ ду хьо дӀаэца аьлла, хьукм дира. ХӀунда? ХӀунда аьлча нанас эца кӀантана пайда хир берг ду цигахь лелош. Эца кӀантана дезай, ца дезай, жима долчу берана ца деза, шена тухуш ца деза, шена Ӏамош ца деза, цунна ловза лаьа. А нана и динехь кхиавайта гӀерташ, тӀаккха цунна Ӏамайта гӀерташ къахьоьгуш ю. А дас ловза вуьтуш хилла берашца. ТӀаккха эца хьукм деш волчу къедана гина и хьакъ ца хилар. И да хьакъ вац и леладан. И бер леладан нана тӀехь хьакъ ю цу хьокъехь аьлла, эца беро хаьржина болу харжам бита а ца буьтуш, нене дӀавелира цо иза. ХӀунда? ХӀунда аьлча цхьаболу харжамаш беро бо шена цигахь атта долан дела. И бер нийса кхиош. Иштта кхиор далахь, тӀаккха цо бина болу харжамца сацам бина дӀалур ду и бер. Цундела аьлла Ибн Таймис, нагахь санна цхьаъ долу дас-нанас и бер Ӏамадар Ӏаддитахь, тӀаккха а эца беран АллахӀ Дала тӀе ваджиб дина долуш долу хӀума, масалан, цунна Ӏамош дацахь, иза Ӏеса ву, ваджиб долу хӀума кхочушдеш вацахь, тӀаккха цунна цхьа а вилаят яц эца беран хьокъехь, аьлла цо. Цундела цуьнгара и вилаят дӀа а йийр ю, я дуьхьал и цунна и ваджиб кхочушдеш верг цунах дӀатухур ву. ТӀаккха иштта ненийша, эца беран ненийша, тӀаккха иза ненан метта лоруш ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумрат динчу хенахь, цигахь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумрат дина, шен араваьллачу хенахь Хьамза йоӀ, Элчан деваша йоӀ, хьаеара: «ХӀай ваша, ваша», – бохуш, Элчанна тӀееара иза. Ӏелас схьаийцира, цунна куьйга хьа а лаьцна, ша волчу схьаийцира иза. ФатӀимато элира. ФатӀимате элира, ФатӀимато элира, аьлча, ФатӀимате элира: «Схьаэца хьайн деваша йоӀ, дӀайиги», – аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь къовсаме велира, эца йоӀ хьокъехь, шеца Ӏан еза, шеца Ӏан еза аьлла, Ӏели, ДжаӀфар, Зайд. Ӏелас элира, ша тӀехь хьакъ ву и йоӀ кхиая, и лелая, хӀунда аьлча иза шен деваша йоӀ ю аьлла. ДжаӀфаро элира, иза шен а ю и деваша йоӀ. Да, цул совнаха цу йоӀан ненийша шегахь ю аьлла. То есть шеца, шен хӀусамнана ю цун ненийша аьлла. Зайдо элира, и шен ваши йоӀ ю аьлла. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ДжаӀфаре дӀаэлира иза. ДжаӀфари хӀусамнане. ХӀунда цо элира цо аьлла: «الخالة بمنزلة الأم», аьлла. Ненан йиша ненан метта ю аьлла. ДӀаэлира иза. Ткъа Ӏелим наха юкъахь разногласи ю, масалан, нана дӀаяьлча, хьаьнгахь хила деза и бер? Цхьаболчара ненан ненехь хила деза аьлла. Эцу берийн ненан нана юй, цуьнгахь хила деза аьлла. Цхьаболчара дегахь хила деза аьлла. ТӀаккха иштта ихтилаф йолуш вопрос ду иза, тӀаккха мазхабашкахь тайп-тайпана дуьйцу иза. Делахь и я деца хила деза, я ненаца хила деза и бер, масалан, нана кхечанхьа маре йоьдуш хуьлийла, я нана еллачул тӀаьхьа хуьлийла эцу берийн нана, и бер хьаьнца хила деза, иза хьукм деш къади, цо эцу хьоле хьаьжжина, цигахь долуш долу хьоле хьаьжжина хадам бийр бу-кх, я деца хила дезахь, я эцу берийн ненан ненаца хила дезахь, а цо хьаьжжина хьукм дийр ду цигахь. Цхьаболчара деца хила деза аьлла, цхьаболчара ненан ненаца хила деза аьлла, ненан йишица хила деза аьлла, иштта цкъа хьалха ненахой, цул тӀаьхьа дехой аьлла, иштта харжам бинарш бу. Делахь иза мел ехо тем ю, хӀоран далилаш талла юха уьш толадан а, таржихь ян а. Цундела иштта доцца дуьтур ду вай иза, хьукм деш волчу стага къастор ду и цигахь хьаьнца хир ду и бер. Иштта Ӏелим наха бехкамаш хӀоттийна и бер лело дезаш волчу стагехь хила безаш болу. Дуьххьара бехкам иза дин цхьаъ хилар, то есть бусулба хила везаш ву. Бусулба воцучуьнга цунна бакъо яц и бер леладайта. Бусулба вацахьа, иза бер лело хьакъ вац, цуьнга бер дӀалуш дац. Нана елахь, да валахь. Иштта, нагахь санна зуда елахь, и бер лелош дерг иза марехь хила езаш яц, кхечунна долахь хила езаш яц иза. Иштта хьекъал долуш хила везаш ву иза. ТӀаккха, хӀунда аьлча хьекъал доцуш волу стаг хьекъал бохург ду, то есть шен хьекъал долуш, тӀаккха хьекъал чуьра ваьлла Ӏовдал воцуш хила везаш ву иза. Хьекъална эшна хила везаш вац иза. Хьекъална эшна волу стаг, иза мелхо ша кхечо лело хьашт ву иза, цо кхиниг мича лелор ву. ТӀаккха кхин а бехкамаш бу Ӏелим наха хьахийна, делахь эстехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.